Gutt, ég nenni ekki að vera í þessu skóla. Hvað meinarðu? Þú veist, mér langar í skólabænum, það hellingar frægu liðar. Já, ok, satt, alveg fullt af frægu. En hey krakkar, hér að vera hellingur á snillingum, tónlistamenn, sjónvarpsfólk, leikarar, íþróttafólk. Hlustiði. Eva Laufey, hún var hér, bakaði kökur ásamt mér. Ha? Með þér? Já, þú veist hver hún er. Halli Mello byrjaði hér, endist ekki lengi þú veist hver hann er. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hún var hér, hún var ráðherra. Já, ha, það veit allir hver hún er. Hjörtur Hjartar, hann var hér, Birgilefur Valdísur að þau voru hér. Óli Pau Fari Raka Raun var hér, Hilma Sigvalda, hann var hér. Hilma Vitavörður? Já, að sjálfsögðu, það veit allir hver hann er. Sló ekki henni sjónbið, þú viss hver hún er. Teddy veður fræðingur, hann stjórnar veðrinu. Helga Braga, ofan á Skaga, leikur og skemmtir alla daga. Garða Gunnlaugs, hann var hér, herra Ísland, það menna allir eftir þér. Andrea Gylfa, hún var hér, söngan og nokkra þetta allir hver þú ert. Bjarni Guðjóns, hann var hér, Mark frá miðju, það menna flestir eftir þér. Arnar og Bjarki, Bjarni Ármann, Sævar, Þráins og Ísólfur Haralds. Hrenna Dan, postar Instagram, hashtag Rempa. Ó, hvað er í gangi? Haldi í höndina mína. Haldi í höndina þeirna? Haldi bara í höndina mína. Slaki á krakkar, þetta gæti verið ykkur snillingur. Hvað meinaru? Ég er ansið hættur að sé. Sé hver? Engir annar en, engir annar en hver. Garðar Gunnlaugs. Grjótarir að maður sé þetta.